Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˇ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ leh, shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ le. G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teˇ jaˉ kaꞈ zuhˬ tuˬ te maˇ g'a lawˬ le. Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a lawˬ le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ htaˇ ngaˬ hui chaw a shaꞈ teꞈ g'a ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ teꞈ chehˇ cawˇ ve yoˬ lawˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ cawˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw a shaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ-oˬ ce le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ kaꞈ maˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ leh, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ-oˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ngaˬ hui lehˬ ponˬ kiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ laꞈ ka hkuˇ lo hkanˍ suh leh, yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi daꞈ la kehˬ la peuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ leh, daꞈ ve kehˬ ve chaw kaꞈ hpehꞈ ve lawˬ le. Htaiˍ hkawꞈ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh loˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peˇ ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ chaw liꞈ shiˍ jaˇ leh, le, shu hk'e le liꞈ shiˍ jaˇ leh cheˬ jaˇ leh puiˉ jaˇ leh te ve maˇ heˆ le. Ngaˬ chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ maˍ laˇ taˉ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw yoˬ le. Ngaˬ lehˬ liꞈ kaꞈ maˇ heˆ jaw ve chaw yoˬ le. Ngaˬ lehˬ chaw luˬ chaw kiˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ to chi hk'e maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha yaꞈ k'aw hk'aˇ chi teˇ hk'aˇ maˇ gu laˇ k'o lehˬ, ngaˬ ve awˬ to lehˬ teꞈ chiˉ maˇ te g'a ve chaw yoˬ le. Teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ puiˉ ve, yaw maˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw luˬ chaw kiˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw ngaˬ htaꞈ yuˬ, yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ gu laˇ ve lawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi geh ngaˬ k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ htawˇ, yawˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ htaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ leh, ngaˬ htaꞈ hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ tcuh laˇ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ chi hk'e te leh teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a le. Ngaˬ htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai laˇ k'o, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ liꞈ teˇ mehˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ gu laˇ ve lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hk'e le ve chaw htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi yuˬ yehˇ laˇ chehˇ sheˍ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ chehˇ ve yoˬ le ngaˬ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te sheˍ htaˇ le, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu Yeˍsuˆ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh, yaˇ miˇ bon lawˬ shaˍ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai laˇ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˇ, yaw maˇ piˇ le, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ le. Ngaˬ bon lawˬ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ i shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpaˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e le chiˇ baˬ taˍ ve maˇ heˆ lawˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ lawˬ. Ngaˬ hui caˇ tuˬ htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ. Chi htaꞈ pa taw A pa Yeˍsuˆ-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ Liꞈ hpu awˬ taw g'aw leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve chi awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ taw chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ ha hpu maˇ hpeꞈ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ lehˬ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˇ, yaw maˇ piˇ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ ha hpu k'oˆ tcuh yaw tcuh ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ yaˇ miˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ, g'a na paˍ g'a na ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, co ha naˍ paw hpaw piˇ leh, hk'a dehꞈ na g'a tuˬ htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te piˇ sheˍ. Awˬ ha hpu yawˇ hui ve nyi ma yehˬ miˉ hpaw piˇ sheˍ. Oˇ k'oˆ leh, yawˇ hui na paˍ na ma teˇ hpaˍ leh yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˆ k'oˆ leh, Htaiˍ hkawꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve awˬ taw lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ ehˉ 7 te leh 11 maˬ hk'a gaˬ yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 7 te leh 11 maˬ hk'a gaˬ yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 7 htaꞈ g'aw shaˍ le. Hk'e te leh, ka naˆ ehˉ 7 htaꞈ g'aw shaˍ le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ pon hk'aˬ suh tuˬ ve chaw ca haˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ pawˆ chaw daꞈ awˬ pon hk'aˬ suh haˆ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ lehˬ le teˇ g'aˇ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ hk'aˬ suh haˆ tuˬ, hk'aˬ suh maˇ haˆ le. A shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon kaꞈ hk'aˬ suh maˇ haˆ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ pon hk'aˬ suh maˇ haˆ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ pon hk'aˬ suh maˇ haˆ le. Yaꞈ hk'aˇ le, teˇ pawˆ pawˆ ceˇ le, chaw daꞈ awˬ pon hk'aˬ suh haˆ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ k'oˆ maˬ le. Oˇ ve lehˬ a shu le le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ pon hk'aˬ suh haˆ ve oˇ ve lehˬ a shu le le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, nyi yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'e kaꞈ, yawˇ awˬ pon shu teˇ g'aˇ kaꞈ hk'aˬ suh piˇ paˍ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ hk'aˬ suh haˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ a shaꞈ taˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to leh nyi ma hk'a peu-eˬ, co ha hk'a peu-eˬ yawˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ chi taw taw ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ lehˉ maw laˇ tuˬ yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 8 maˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ ceˇ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh maw laˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e taw maˇ haꞈ ve awˬ lawn, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hpeꞈ maˍ laˇ ve oˇ ve leh aˬ htoꞈ ma hpeꞈ maˍ laˇ le le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh le, yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ to awˬ tehˬ tehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpehꞈ ve htawˇ, yawˇ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mawˇ na ma hk'oˆ lo kehˆ teh taˉ leh, chaw yaˇ geh lo uˉ peunˍ ca ngaˬ leh paw la leh, chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ pon yawˇ ca hk'aˬ suh la ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le, hk'aˬ suh haˉ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ le. Maˇ cawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ suh ve taˇ k'oˆ le, ngaˬ hui laꞈ sheh aˉ htaw ehˉ ca shawˆ, aˬ htoꞈ htoꞈ ma ca te nehˉ, naˬ suh la yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hk'aˬ suh tuˬ, laꞈ k'a hk'oˆ lo hk'aˬ suh tuˬ lehˬ, ca te maˇ g'a taˍ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ haˆ taˍ le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve, haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui ponˬ kiˬ maˇ cawˬ le. Hk'e te leh, ka naˆ ehˉ k'awˇ maˬ, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ce, chi beuꞈ ngaˬ hui htaꞈ, chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ce. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ chi aꞈ kehˉ liˇ leh ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ pa taw le, maˇ heˆ k'o lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha chaꞈ naˬ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ, G'uiˬsha nyi maˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi taw taw te chehˇ ve htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'a ve yoˬ ce. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ heˍ daꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ heˍ daꞈ g'a ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ heˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha nyi ma hk'e taw taw zuhˆ ve awˬ dawˇ nyi le, ponˬ kiˬ yaꞈ k'aw a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ suh laˇ ve htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ cawˬ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw ponˬ g'a ve lawˬ le. Suh kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ ponˬ g'a ve lawˬ le. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh chi taw taw te chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui chaw ponˬ g'a ve lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ponˬ g'a ve lawˬ k'oˆ leh, g'a piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ka naˆ ehˉ teˇ chi awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yawˇ ve canˇ paˍ, yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ ce, yawˇ ve Yaˇ hpu hk'aˬ suh ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ, k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve yoˬ ce. Ngaˬ hui chi hk'e yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la peuˬ ve k'o, Yaˇ hpu teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, Yaˇ hpu teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, chi aꞈ kehˉ liˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve canˇ paˍ lonˉ hpehꞈ ve lawˬ le. G'uiˬsha ve canˇ paˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui htaꞈ, G'uiˬsha ve canˇ paˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve law mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve haˉ hpawˇ hpehꞈ ve law mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve cuˬ hpehꞈ ve law mehˍ le. Oˇ paˍ ma te k'o, iˉ kaˆ lawˬ kaˉ lonˉ le, iˉ kaˆ lawˬ kaˉ lonˉ ngaˬ hui hpaꞈ maˇ g'a te chehˇ kaꞈ, cuˬ cawˬ laˇ k'o, cuˬ oˇ ve hk'oˆ chaw k'ai gaˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ lawˬ kaˉ lonˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo cuˬ tcuhˉ laˇ chehˇ ve, yaꞈ ngaˬ hui ve cuˬ hpehꞈ ve law le. Ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ, iˉ kaˆ lawˬ kaˉ ve hpaꞈ k'ai maˇ gaˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ k'o ngaˬ hui chaw yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ k'ai gaˬ ve law le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui suh ve kaꞈ le, ngaˬ hui ve co ha teˇ ceuˬ, co ha teˇ htaiˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ca na nyi le. Nawˬ hui suh k'o nawˬ hui yaꞈ k'aw, nawˬ hui hk'awꞈ kaꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ piˇ k'o, maˇ shehˍ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ hui suh k'o, k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ shiˍ ve, yawˇ hui suh k'o k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ shiˍ ve hk'aˬ hk'e te maˇ shiˍ le k'oˆ k'o, yawˇ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ yawˇ yaꞈ maˇ hk'aiˍ maˍ laˇ ve le. Yawˇ ve awˬ chawˇ ve awˬ viˉ awˬ pi suh ve ce, yawˇ ve awˬ pi oˇ ve suh ve, oˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ to bon ma lonˉ hpehꞈ leh le. Yawˇ hui teˇ k'o bon lawˬ piˇ ve yoˬ ce, yawˇ naˍ htaˇ bon lawˬ piˇ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha, yaꞈ hk'aˇ htawˇ hk'aˬ hk'e te le. Yawˇ suh ve, ngaˬ awˬ chawˇ yawˇ zuhꞈ maˆ k'awꞈ mawˬ ve ce k'oˆ ma le, a piˍ ma oˇ ve, a piˍ ma to bon ma oˇ ve, zuhꞈ maˆ mawˬ ve, oˇ miˬ haˍ miˬ g'awˇ kehˬ awˬ hk'aw lo haˉ pui kuiˬ aˉ kehˇ baˆ laˇ ehˍ hk'aw lo chehˇ a leh, heh nyiˇ miˬ caˇ e kaꞈ naˍ naˍ naw naw te leh te caˇ chehˇ ve lawˬ ce le. Yawˇ oˇ hk'e te g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ lehˬ, yawˇ hui k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ hk'e te leh g'a chehˇ chehˇ ve yoˬ le. Miˬ haˍ miˬ g'awˇ hk'aw lo le, miˬguiˬ hk'oˆ lo, oˇ hk'e te leh suhˆ tsuhꞈ hawˉ tsuhꞈ hk'aw lo, oˇ hk'e te haˉ hpawˇ hk'aw lo g'a chehˇ chehˇ ve yoˬ le. Neˇ geh g'a chehˇ ve yoˬ le yawˇ hui. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ cuˇ leh k'ai maˇ gaˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'ai maˇ gaˬ le. Yawˇ gu taˍ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'ai maˇ gaˬ. Yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui, yawˇ hui hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ htaˇ hehꞈ ngaˬ hui yawˇ ve hkehˉ caˇ kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˬ ve yoˬ le. Oˇ yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ nyi le, yawˇ hui hk'a dehꞈ maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ ve htaꞈ pa taw le, ngaˇ g'aˇ loꞈ e ve le. Ngaˇ g'aˇ k'o hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˇ g'aˇ k'o hk'a sha sha na ka pawehˇ la, chaw haˉ paˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw haˉ paˍ geh teˇ geh, oˇ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve le. Ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aˬ hk'e te cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh yawˇ hui maˇ gu taˍ maˇ hehnˇ taˍ ve htaꞈ pa taw le, oˇ awˬ ceuˬ hk'aw naˍ maˇ ca viˬ toˇ ve htaꞈ pa taw, shu yehˬ miˉ hoˆ peuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui k'ai maˇ gaˬ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ le, mawꞈ k'aw ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'o le, teˇ nyi k'o le, a shu htaˇ teˇ haˉ, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ yawˇ k'awꞈ hk'ai maˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le, hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ k'awꞈ hk'ai maˍ laˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'ai maˍ laˇ le. Yawˇ yaꞈ maˇ ve ce le, yawˇ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ k'ai ve ce le. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ k'ai ve chi, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ-aw k'oˆ chehˇ ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ-aw k'oˆ leh, yawˇ kanˉ maˇ te ve k'o le, yawˇ kanˉ maˇ te ve k'o, oˇ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e law ce ma le. Oˇ awˬ baˬ paˉ awˬ lo nu naˆ tuˉ naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ chehˇ ve law ce le. Nehˬ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'o, htaiˍ hkawꞈ ve awˬ k'o g'a law ciˇ mehˍ le. Htaiˍ hkawꞈ ve k'o g'a ve law ciˇ yaˇ k'o, hk'e te leh yehˬ hkehˉ caˇ kiˬ yehˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e law ceˇ le. Hk'e te leh oˇ awˬ baˬ paˉ awˬ k'o chaw a ciˉ ciˉ maˇ heˆ ceˇ le. Chaw oˇ hk'e te chehˇ baˬ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ le. Oˇ yehˬ hk'aw lo awˬ k'o, ka miˬ hkawˇ, ka miˬ liꞈ naˍ baꞈ 53 maˬ oˇ ve aꞈ, ka miˬ hkawˇ ka leh mvuhˇ naw tcuh yaˇ kaꞈ chi ma ma te leh oˇ hk'e te ka miˬ hkawˇ ve aꞈ ka leh, ha lehˬ ha k'a leh awˬ moˍ lonˉ ka miˬ hkawˇ zuhˆ te chehˇ ve aꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ a ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ chaw kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htawˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, maˇ henˇ yuˬ leh, maˇ g'aꞈ te ve k'o le, nawˬ ngaˬ hui ve a loˍ taˇ pehˍ naˍ maˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ, a loˍ htaꞈ ceh tiˉ g'aꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nehˬ maˇ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ htawˇ le, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ suh ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a loꞈ e lawˬ le. Awˬ baˬ paˉ lo ceh tiˉ g'a chehˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ htaꞈ cuˇ caˇ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, ka naˉ ehˉ 11 aꞈ nyi sheˍ le. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ, chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ ce le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ ce. Yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ, k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ, k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la peuˬ ce le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh, chiˇ mvuh chehˇ cawˇ ve yoˬ ce le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ cawˇ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la peuˬ ce le. Te leh, hk'e te leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ iˍ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ iˍ ve 5 maˬ 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ iˍ ve 5 maˬ, ka naˆ ehˉ 17, ka naˆ ehˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi sheˍ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ iˍ ve 5 maˬ, ka naˆ ehˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ce. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ, awˬ piˍ hk'a, hk'a le, a ciˉ ngaw yaꞈ, a ciˉ nyi nyi yaꞈ la. Hk'e te leh ce, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve lawˬ le. Chaw awˬ piˍ maˇ hpehꞈ-o lawˬ le. Nyi ma dawˇ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la lawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ le, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ ve lawˬ le. Htaiˍ hkawꞈ ve kaꞈ g'a ve, htaiˍ hkawꞈ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a ve lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, ngaˬ hui htaiˍ hkawꞈ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ maˇ g'a le. Chaw kaꞈ awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la lawˬ le. Hk'aw htaˇ kaꞈ awˬ piˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve lawˬ le. Yawˇ hui suh kaꞈ yawˇ hui ve co ha kaꞈ awˬ piˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ piˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ cawˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ maˇ g'a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ maˇ g'a lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ka naˉ 18, awˬ ceuˬ chi, Awˬ ceˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha lo laˬ, G'uiˬsha lo tawˆ la ve yoˬ ce. Awˬ ceˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha lo tawˆ la ve yoˬ ce. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te laˇ peuˬ ce. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te laˇ peuˬ ce le. Te laˇ peuˬ ce. Chi hk'oˆ kaꞈ ce le, shu yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'e-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi awˬ le, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ nawˬ ngaˬ hui te maˇ g'a lawˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e tawˉ te chehˇ kaꞈ te chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ to htaꞈ puiˉ cheꞈ leh, htaꞈ maˇ g'a te, htaꞈ pehˍ maˇ haˉ kaꞈ le, shu htaꞈ maˇ ca diˇ daꞈ, haˉ chawˇ haˉ paˇ maˇ te, shu mawˇ maˇ ca hkawˇ chaw htaꞈ maˇ ca tiˉ pehˍ kaꞈ le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te chehˇ kaꞈ le, nehˬ maˇ chi awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ maˇ g'a lawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ maˇ g'a lawˬ le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ maˇ g'a le k'o k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw hkanˍ suh leh, chi taw taw te laˇ ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ a shaꞈ taˇ laˇ ve htawˇ, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chi awˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ maˇ g'a ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ maˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'a ve chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi awˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, yawˇ ve, yawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo, hkehˉ caˇ kiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ loꞈ e laˇ tuˬ yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, htaiˍ hkawꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Co co taiˍ taiˍ maˇ suh maˇ luˬ maˇ kiˇ kiˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui co ha teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ htaꞈ te leh, a shu yawˇ hk'aˇ te gaˇ hk'e te, a shu yawˇ hk'aˇ caˇ gaˇ hk'e caˇ leh, a shu yawˇ hk'aˇ k'oˆ gaˇ hk'e k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ taˍ leh, mawˬ k'aw yonˍ htawˇ nyi ma, yawˇ yonˍ chehˇ htawˇ yawˇ kanˉ maˇ te hk'oꞈ lehˬ, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, hkehˉ caˇ kiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve a loˍ dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ loˬ le. Nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ veˬ teh leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai-a ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ sheh k'ai laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai-a ve k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi saiˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ ve video nehˉ, ngaˬ ve video chi htaꞈ hk'a nyi ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.